anca in area, se buta. Il numero 16, Wesley Spencer.